El amor no es ruidoso, no grita, no exige, no hace grandes promesas que no puede cumplir. El amor real, el verdadero, habla en silencio. Está en esos mensajes que nunca llegan, pero que se esperan con el corazón en la mano. Está en esa mano que no te suelta, incluso cuando todo parece temblar. El amor no siempre dice te amo. A veces dice, ¿ya comiste? Avísame cuando llegues. Descansa, que te lo mereces. Amar no es aparecer mágicamente cuando todo va de maravilla. Es quedarse ahí, firme, cuando todo duele, cuando el mundo se viene abajo. Hay amores que no se presumen en redes sociales, que no se publican a los cuatro vientos. No necesitan explicación, porque se sienten en lo más profundo del alma. El amor ruidoso busca atención. El amor verdadero, en cambio, da atención, escucha, observa y sobre todo, permanece. Si tienes la suerte de que alguien te ame en silencio, valóralo y cuídalo, porque el amor más fuerte no hace ruido. Gracias por escuchar. No olvides suscribirte.